إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Бусалба вежарий, дуьнен чохь тахана вай долчу хьолаца вайна йоькъуш цхьа хӀума ю, даккхий совгӀаташ ду. Уьш дӀаяздеш, оцу маьждиган неӀарехь лаьтташ цхьаъ ву аьлча, тӀаьхьа дуьсур дарий те вай? Я хьалхе догӀур дара те вай? Делахь, со дӀавазвайта аьлла, сагатдийр дарий вай аьлча, валлахӀи, сагатдийр ма дара вай. Хьалхе догӀур ма дара вай. Билггал дӀаяздина ву, аца хьажжалц цӀулле дӀадевр ма дацара вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ма деза ду-кх Делан Элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма бакъ ду-кх Делан Элчан къамел. Оцу маьждиган неӀарехь жумӀат дийнахь, хӀора неӀарехь дӀахӀиттина Ӏаш малайкаш ду. Хьалха-хьалха веанарг дӀавазво цара. Шайн тептар ду, и тептар тӀе дӀаязбо цара уьш. Амма оцу маьждигехь волуш волу имам хутба дӀаволавеллачул тӀаьхьа, шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, маьждиг чу а доьлхий, оцу имаман къамеле ладугӀу боху цара. Ма боккха бохам бу-кх, бусалба вежарий. Имамо хутба дина долучу хенахь тӀаьхьа чу хӀунда оьху те шу? ХӀунда дуьсу те шу оццул тӀаьхьа? ХӀунда дац те вай оццул Делан Элчан къамеле, Делан къамеле ладогӀа сутара, хӀа? Цхьа жимма сутара хила ма деза вай, дукха дахарш. Жимма хьалхе дуьйли, Делан Элчанна салават дуьллур ду аша, жимма шайн ойланаш цӀанйийр ю аша, жимма Делан динах лаьцна, эхарт долуш долчу хӀуманна ойла йийр ю аша, шайн ойланаш гӀелйийр ю аша, эттӀе ладоьгӀчу хьехамо шуна асар йийр ма ю. Цунах шуна беркат дер ма ду. Ша верриге тӀаьхьа виса гӀерта, цхьаверг тӀаьхьа виса ма гӀерта. ТӀаьхьа ван веана, уггар хьалха маьждиг чуьра арадовла гӀертар и дика дуй те? Вай ийманаш гӀийла хилар-м дац те иза? Цхьаберш тӀаьхьа тетталур ма бу, тӀаккха АллахӀ Дала уьш тӀаьхьа тоттур ма бу боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шаьш тӀаьхьа тетта лаьа шуна кхана догӀучу къематдийнахь, ялсаманин даржанашах шаьш тӀаьхьа тетта лаьа шуна, я дуьнен чохь Делан беркаташах шаьш тӀаьхьа тетта лаьа шуна. Сутара хила деза, жимма хьалхе даккха деза дукха дахарш. Цул тӀаьхьа, хьай бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла. АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай цхьатерра. Вай догӀмашна хьесап дойла вай. Тахана хьайга валар деачий а, АллахӀ Делан дуьхьа хӀун дина ахь, хӀун кечдина ахь? Кхана догӀучу къематдийнахь хьо дӀахӀоттийначу хенахь, АллахӀна хьалха ала, хӀун кечдина ахь, хьан дегӀ кийча дуй, АллахӀна хьалха дӀахӀотто. Хьайн дегӀан хьесап делахьний, тахана хьо дийна волчуьра. Тахана дац хьуна хьесап. Тахана кечам бан хан ю хьуна хьан. Кечам бан меттиг бу хьуна. Ӏамал-Ӏибадат до меттиг бу хьуна. Делаца хьан йош йолу юкъаметтиг тайо меттиг бу хьуна хӀара. Амма кхана хьо веллачул тӀаьхьа, тӀаккха хьесап доцург хӀумма дуьсур дац хьуна. Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду хьан. Тоба дойла хир яц хьан. АллахӀна хьалха велха йиш хир яц хьан. СагӀанаш дала йиш хир яц хьан. Закаташ дала йиш хир яц хьан. Хьайн хьал дан нис йиш хир яц хьан. Тептар дӀакъевли хьан. Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди хьан. Тахана доккхачу диканехь ду шуна вай. Тахана ла илахӀа иллаллахӀ ала, салаваташ даха, тахӀажжуд ламазаш дан, сагӀанаш даха, закаташ дала, маьждиге эха массо а агӀо бу вайгахь, хьай бусалба вежарий. Оцу ниӀмате ма хаийша, ма хоттабейша цунна, валлахӀи, ма боккха бохам бу вайна Дала белларг, ма дика бохам бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Пайда эца, тахана вай дуьнен чохь долчуьра пайда эца АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Даиманна хир дац шуна вай дуьнен чохь. Вайл хьалха кхин нах бара шуна маьждигаш чохь. Тахана вай ду шуна. Вайл тӀаьхьа дукха ца Ӏаш, вай лахь делла дӀадойр ду шуна. Вайл тӀаьхьа кхин нах богӀур бу шуна чу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кечам бан тавфикъ лойла вайна. Делан Элчан весеташ. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадиллина хила долуш долу, шен хаза хин долуш долу шариӀат, шен суннат, шен хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадехкина хила долуш долу деза Ӏибадаташ. Мичахь ду те вай эс Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хила болуш болу некъах? Делан Элчан хьакъаш кхочуш диний те вай? Делан Элчан некъа доьлхуш дуй те вай? Делан Элчан ларах дӀадоьлхуш дуй те вай, я бусалба вежарий? Бакъдолуш, Делан Элчан тӀаьхьавазарехь ду шуна ирс. Дуьнен чохь ирсе ваха лаьий хьуна, Делан элчанна тӀаьхьа вазийла хьо. Делан элчан беркаташ хьаоьцийла ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь ирсе хила лаьий хьуна, цкъа а дӀадена долуш долу неӀматаш дезий хьуна, цкъа а хьо гӀеллур воцуш, хьо гӀайгӀане хир воцуш, цкъа а хьо могуш воцуш хир воцуш, хьо даиманна ирсе хир воцуш, хьо ялсамане езий хьуна, элчанна тӀаьхьа вазалахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа некъ бен бац хьуна. Нийса некъ и бу хьуна. Делан элчанна тӀаьхьа вазарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьуна: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». ХӀай шайн элча Мухьаммад, нийса новкъа тӀе богӀуш верг ву хьуна хьо. Оцо хӀун гойту? Элчанна тӀаьхьа вазар бу нийса некъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьанех сар бахара, хьанех и динера, Делан элчано хӀун дина хьажийла хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан тӀаьхьа вазийла хьо. И ву хьуна шариӀатан да, и ву хьуна шариӀат хьадеанарг, и ву хьуна шариӀат билгалдинарг, и ву хьуна, цуьнан ларх дӀа ма валалахь цхьана а метте. Цуьнан тӀаьхьа вози хьо, валлахӀи, дуьнен чохь ирсе вехар ву хьуна, кхана долчу къематдийнахь элчан уллехь хир ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика белхаш, Делан неӀматаш-м ша догӀу санна даиманна тӀеоьхуш дай вайна, вайна ца хаьа-кх уьш. Дукхах долу вай гӀофал хиллехь а, Делан неӀматашкахь лаьтташ ма ду вай. Аса АллахӀ Дала вайна дина хила долуш уггар доккха неӀматашах, даккхийчу неӀматашах доккха неӀмат ду хьуна АллахӀ Дала Мухьаммад вайга ваийтар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах вай дар, валлахӀи, цу адамашна а, жиннашна а боккха къинхетам ма бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху иза: «لقد من الله على المؤمنين». Ша ийман диллина болчарна дика бох ма бина царна, доккха совгӀат ма дина царна. Стенца? «إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Шайн догӀмашах волуш, царна юкъе Мухьаммад элча ваийтарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يتلو عليهم آياته», тӀаккха цо царна Къуръан чуьра аяташ доьшуш, уьш Ӏамош царна, «ويزكيهم», Дела реза воцу долуш долу вон хӀумаш царах дӀадохуш, уьш цӀанбеш, церан дегнаш цӀандеш, церан догӀмаш цӀандеш, «ويعلمهم الكتاب والحكمة», царна Къуръан, суннат Ӏамош. «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». И валале хьалха, ша и ваийтале хьалха тилар чохь ма бара уьш боху. Царна хӀумма ма ца хаьара. И валале хьалха и хууш доцуш хила долуш долу хӀума ша дерриге цо Ӏамийра царна, и цаьрга ваийтарца ийман диллина болчарна дика бох бина ша боху АллахӀ Дала. Хьовсийша, АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика бох, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан весетанца ларх дӀабоьлхуш дац вай. Хьакъ ма ду, Делан элчан хьакъаш дӀалуш дац вай. Делан элчан весеташ Ӏаддитина вай. Тахана цхьаболчу нахана элчан суннат лело эхь хетачу хьоле девлла вай. Кхин тӀехь хӀун хир ду те вайх? Делан элчан суннат дӀа ма тессинехь, вай тилар чӀоьгур ду шуна. Делан элчан ларх дӀа а девлла, кхечу некъа тӀе довлий вай, валлахӀи, жоьжахатен чу вай оьгур долуш ду шуна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан хьакъ хӀун ду вайна тӀехь? Дера ду хӀара дин цӀена хьакхачадар. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха шен декхар, вайна хьалха долуш долу шен декхар кхочуш диний? ВаллахӀи, биллахӀи ва таллахӀи дина-кх. И вен гӀерташ, и сийсазван гӀерташ, шайн ницкъ кхоччуг да ма дина хьуна цунна, эцу замангахь ницкъ болуш, тхьамданаш ма бара хьуна, мушрикунаш ма бара хьуна, бегга ницкъ цаьргахь ма бара хьуна. ВаллахӀи, вен ма гӀиртина уьш. И сийсазван ма гӀиртина уьш, цунах бела ма белина уьш, цунах кхаьрда ма кхаьрдина уьш, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къарам ца велла царна. Шена АллахӀ Дала тӀедиллина хила долуш долу декхар и элчаналла дуьззина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадиллира шуна. Ша цхьаъ вара аьлла, шеца накъостий кӀезиг бара аьлла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана а хӀумангахь юха ца велира шуна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо массо а диканиг, вай Ӏалашдала дезарг ша дерриге дуьззина охьадиллина шуна, вай цхьа а хӀума тӀедетта оьшуш дац шуна, вай цхьа а хӀума дӀадаккха оьшуш доцуш, вай Ӏалашдала дезаш хила долуш долу массо а хӀума дуьне, эхартахь а. Вай дан дезаш хила долуш долу хӀума дуьне, эхартахь а массо а хӀума билгалдина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан тӀехь хӀума даций, шена тӀедиллина хила долуш долу декхар кхочуш дар бен, «وما على الرسول إلا البلاغ المبين». Эцу элчан тӀехь ма дац хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша цунна тӀедиллина хила долуш долу и элчанал дӀахазадар бен, кхин цхьана а хӀуманна бехке вац. Цуьнан декхар и ду боху АллахӀ Дала, ткъа и декхар элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьззина кхочуш ма дира хьуна, гӀазоташ ма дира хьуна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а агӀор къа ма хьийгира хьуна цо, 23 шера чохь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана а дийнахь Шен элчанал шен бох Ӏадда а битина, садаьӀа меттиг ма бац шуна, элчано къа ма хьегна, хӀай бусалба вежарий. ХӀара дин, хӀара беркат вайна хьакхачо гӀерташ. ХӀо фитне долуш долу дин чохь вай Ӏеха ца далийта гӀерташ, шен суннаташ ма дитина цо. Массо а хӀума вайна билгал ма дина цо. Вай дукха деза дела цо ала ма аьлла, да висийла, шен вежарий ган ма лаьара шена аьлла. Асхьабаша элира тӀаккха Делан элча, о, тхо дац хьан вежарий аьлла. Шу шен асхьабаш ду. Шен вежарий, ша гина а воцуш, шега иман диллина, ша бакъвина, шен суннатан тӀехь баьзна бу, уьш ган шовкъе вара ша аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, и элча вай ган шовкъе хилла-кх, вай дуй те элчан шовкъе, и ган шовкъе вай дуй те кхана долчу къематдийнахь, цуьнан улле дӀахӀитта вай дуй те шовкъе? Вай хӀун дина те, эцу дарже кхача, тахана вай дахарехь вай хӀун дина те, вай хӀун лелийна те? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀораммо а шен дегӀан хьесап дойла. Элчано шен декхар дӀакхачийнера. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Вай ду Делан элчан хьалха хьакъаш, вай кхочушдиний те вай хьакъаш? Хьакъ ма-дду, вайна тӀехь долуш долу хьакъаш элчан хьалха вай кхочушдиний те? ХӀун хьакъаш ду теша? Уггаре хьалха ду хьуна الإيمان الصادق به, цхьа а шеко йоцуш, эцу элчанигахь иман диллар ду хьуна, я бакъвар ду хьуна, цо хьан мел аьлла хила долуш долчу хӀумангахь, муха хьан аьлла хила долуш долчу хӀумангахь, бух болуш, тахана вай хьакхаьчна хила долуш долчу хӀумангахь. Элчано аьллера бохуш амма бух боцуша, я хила йиш йоцуш, я хьекъало тӀе а ца дуьтуш дукха хӀумаш ду. Бух болуш, элчанегара хьакхаьчна хила долуш долу къамел ша дерриге бакъдар. Хьалхара хьакъ и ду шуна, элчан хьакъ ду шуна иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير». Иман диллашна боху АллахӀ Дала шега, шен элча бакъвелашна, ша шен элчане доссина хила долуш долу нур, иза а бакъделашна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, ша дийр, аша дийриг ша дерриге ша хууш ву шуна. Делан элчане иман диллар, и бакъвар, и бакъ элча хилар, и адамашка а, джиннашка а, массаьрга а ваийтина элча хилар, дагца бакъдар ду хьуна, даг чохь цхьа а шеко йоцуш, хьайн маттаци хьан алар ду хьуна иза, цул тӀаьхьа эцу элчано ма-аллара, цо билгал ма-дарра, цо тӀедиллина хила долуш долу белхашций, эцу шарӀаций ахь Ӏамал-Ӏибадат дар ду хьуна. Цундела хьалхара хьакъ хӀун ду? Элчано хьан аьлла хила долуш долу хӀума дуьззина хьо теша хилар ду хьуна. ШолгӀаниг хӀун ду? Элчан муьтӀахь хилар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха муьтӀахь хилар ду? Элчано вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, элчано вайна ца магийтина хила долуш долу белхаш, эттехьа хьо элчан муьтӀахь хила веза хьуна. Цундела хьалхара долуш долу хьакъ Делан элча бакъвар хилчи, оцуьнца царна тасаделла хуьлу тӀаккха, и бакъван везаш хьо хилчи, цо бохучуьнца ахь Ӏамал-Ӏибадат дан дезаш хилар. «يا أيها الذين آمنوا», боху АллахӀ Дала, иман диллина нах, «أطيعوا الله ورسوله». Шена муьтӀахь хилалашна, шен элчанна муьтӀахь хилалашна, боху АллахӀ Дала. «ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون». Цо хьан дуьйцург шайна хезаш долуш, дӀа ма дерзалашна. Цо хьан дуьйцург шайна хезаш долуш, и ма диталашна цуьнан къамел, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «وما آتاكم الرسول فخذوه». Элчано шайна хьан делларг хьаэцалашна. Элчано шайна хьан гайтина хила болуш болу некъ дӀалелабелашна, «وما نهاكم عنه فانتهوا». Цо ца магийтина хила болуш болу бох, оцунна дукха кхеталашна. «ومن يطع الله ورسوله». АллахӀа боху тӀаккха, шена муьтӀахь хилларг, ша ваийтина хила волуш волу шен элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь, «يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار». Ша уьш ялсаманин чу бохуьйтур ма бу хьуна, шен буххул тата волуш лелаш, «خالدين فيها», даимана хир бу уьш оцу ялсаманин чохь. «وذلك الفوز العظيم». И юккъе йоккха докъалалла боху АллахӀ Дала. И ду шуна доккха ирс. И ду шуна иза. «ومن يعص الله ورسوله», амма шена Ӏесаваьлларг, шен элчанна Ӏесаваьлларг мила валахь а, «ويتعد حدوده», шен дозанаш тӀехваьлларг мила валахь а, «يدخله نارا خالدا فيها», жоьжахатин чу вохуьйтур ву ша иза даиманна, «وله عذاب مهين», и сийсазвеш, цуьнан ницкъ беш Ӏазап хир ду цу чохь, боху АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أطاعني», шена муьтӀахь хилларг мила валахь, «فقد أطاع الله». АллахӀна муьтӀахь хилла ву шуна, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан бохург АллахӀ Дала бохург долу дела. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». И элча вац шуна, боху АллахӀ Дала, шегара хӀумаш дуьйцуш вац шуна иза. Ша шена тӀедиллина хила долуш долу, ша шена дӀакхайкхаде аьлла хила долуш вахьюн ду шуна цо хьан дуьйцург, боху АллахӀ Дала. Цундела элчанна муьтӀахь хилар важиб хилла вайна. Шена муьтӀахь хилларг АллахӀна муьтӀахь хилла ву шуна, «ومن عصاني فقد عصى الله», шена Ӏеса хилларг, иза АллахӀна Ӏеса хилла ву шуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду шуна, аьлла цо. Шен уммат ша дерриге ялсамане гӀур ду шуна, ша вухакхеттинарг воцург. Асхьабаша элира тӀаккха: «Делан элча, вай вухакхеттарг мила ву? Цуьнан маьӀна хӀун ду?» аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шена муьтӀахь хилларг и ялсаманен чу гӀур ву, амма шена Ӏеса хилларг, вухакхеттарг и ву, и ялсаманен чу гӀур вац», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа хьакъашех кхоалгӀа хьакъ хӀун ду хьуна аьлча, элчан лургах дӀавахар. Цуьнгара масал эцар. ХӀокху хьолехь Делан элчано хӀун дийр дара те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀокху хьолехь Делан элчано хӀун эр дара те? ХӀинца со ала воллург элчано эр дарий те? Я и суна уллехь хилча, ас и дича суна мегар дарий те, цо магуьйтур дарий те? Бохуш, массо а хӀумангахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна уллехь воллуш санна, Делан элчанах тӀаккха лар, масал эцар. Цуьнан тӀаьхьа вазар, цо хӀун дийр дара хьажар, иза ду хьуна Делан элчан хьакъ ду хьуна иза. «قل إن كنتم تحبون الله». ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаала, нагахь санна шайна ша веза багӀахь, шен лайш, боху АллахӀ Дала. Шайна АллахӀ веза бохуш уьш балахь, ша веза бохуш уьш балахь, «فاتبعوني», хьайна тӀаьхьа база алахь цаьрга. Хьайна тӀаьхьа база алахь цаьрга. «يحببكم الله», тӀаккха шена уьш дукха безар буй хаийтахь цаьрга. Уьш хьуна тӀаьхьа бозий, тӀаккха шена уьш дукха безар бу хьуна, «ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха уьш хьуна тӀаьхьа базахь, сайн къинош ша гечдийр ду хьуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ма боккха бакъ бу иза, бусалба вежарий. И Делан элчан муьтӀахь хилар доьзна ду-кх ша дерриге а. И Делан элчан тӀаьхьа вазарх доьзна ду-кх вай дерриге хьал. Кхана догӀучу къематдийнахь вай ялсаманен чу гӀур ду те, жоьжахатен чу гӀур ду те аьлча, валлахӀи, дуьнен чохь вай долчу хенахь Делан элчан ларах дахахь вай ялсаманен чу гӀур ду-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен боккха хила болуш болу къинхетам бойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу элчан ларах дӀадаха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Делан элчан хьакъашех ду хьуна, вайна тӀехь долуш долу хьакъаш ду хьуна уьш, «محبته», и Делан элча дукха везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Делан элча дукха везар, Делан элчано аьлла хила долуш долу массо а хӀуманал хьалха даккхар. Хьуна цхьаъ дан лаьа, хьан чохь цхьаболчарна цхьаъ дан лаьа, ахь хьалха хӀун даккха деза? ХӀан-хӀа, Делан элчано хӀара ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьалха доккху ахь. Массо а хӀумангахь Делан элчано аьлла хила долуш долу хӀума хьалха доккху, хӀунда и Делан элча хьайна дукха веза дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху, шу цхьа а ийман диллина вац шуна, ша шен дел, шен ненал, шен массо а нахал а дукха веззалц. Дукха веззалц боху хӀун ду, нана тӀех дукха езаш хуьлу. И боху хӀун ду хьуна аьлча, цига лууш дерг, ша аьлла хила долуш долу хӀума хьалха даккхар. Ша де аьлла хила долуш долу хӀума хьалха даккхар, ма де аьлла хила долуш долу хӀума хьалха даккхар. Шен амранаш хьалха дахалахьний, тӀаккха бен вац хьуна хьакъ ма ду ийман диллина боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчан хьакъаш кхин а дуккха а дара, бусалба вежарий, хан ца тоьа вайна хӀокхахь. Ай, бусалба вежарий, тахана вай хьаьвсичи, Делан элчан ларах вай дӀадоьлхуш дуй те аьлча, уггаре хьалха вайна хьагойту тахана вайгахь долуш долу хьоло, вай элчан хьакъ ма ду цунах масал а эцна дӀадоьлхуш ца хилар. Вай догӀмашца, вай летош долу къиношца хаьа вайна иза. Вай деш хила долуш долу къамелашца хаьа вайна иза. Меттаза къамелаш ду вайна юккъехь. НеӀалташ кхайкхадо вай. Делан неӀалт хила хьуна бохуш дисна вай. Вовшан неӀалташ баха дуьйладелла вай. Вовшех гӀийбаташ до вай. Вовшех харц цӀе кхуллу вай. Вай тӀаккха элчан ларах дӀадоьлхуш ду вай тӀаккха? Маьждигаш даьсса ду вай. ТахӀажжуд ламазана гӀуьттуш вай дац. Суннат марханаш кхобуш вай дац. Къуръан доьшуш вай дац. ТӀаккха вай Делан элчан ларах дӀадоьлхуш ма ца хуьлу, бусалба вежарий. ОьгӀаз ма ваханехь, я шен цхьамма тӀе ма Ӏоттаделлинехь, хӀокху хьолехь Делан элчано хӀун дийр дара те аьлла, элчано хӀун дийр дара те хьаьжна, цо хӀун дийр дара те, шена уллехь хилча хӀун дийр дара те ша бохуша, и дустуша, цуьнца дӀадан гӀерташ вай дац. Элчано АллахӀ Дала хьарам дина, элчано ца магийтина хила долуш долу риба, проценташ. ДӀа инзаре проценташ юуш тахана хӀокху юьртахь нах бу, цхьана нахегара даьхни дӀалуш, цаьргара проценташ хьа а оьцуш, и нах бууш Ӏаш. АллахӀ Дала тӀом ма кхайкхийна вайга. Риба лелийча, проценташ лелийначаьрга ша тӀом кхайкхабо бохуш хилча, АллахӀ Дала хьайца тӀом кхайкхийна хьо хӀун дан воллу кху дуьнен чохь? ХӀун толам баккха воллу хьо? ХӀун беркат даккха воллу хьо? Тахана вайн юкъахь дерг доккха ма ду. Маларш ду вайн юкъахь, кхидерг ду вайн юкъахь. Вай хьелаш, тахана вай дийна долчуьра. Вай тӀаьхьа дицле вай хьелаш нисдан деза шуна, бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду, хьарам мел долуш долчу тоба дан хьекъал, кхетам лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу элчан ларах дӀадаха ийманаш лойла вайна. Доьналлаш лойла вайна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь элчанна тӀегуллур долуш ду элчан уммат. Элчанна тӀаьхьабаьзна хила болуш болуш, элчанна уллехь хир болуш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу элчанна уллехь гулдойла вай. Эццахь а, дӀадаханчарна эцу ялсаманен чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан шафаӀатах ма догӀийла вай. Эцу элчан шафаӀате хьашт хир долуш ду шуна, вай бусалба вежарий. Элчан суннатана тӀаьхьа ваьлча шуна и шафаӀат хир долуш ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ша везарехь, шен элча везарехь садогӀийла вай. أجارني الله تعالى وإياكم.